tikulandeni kunomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Timabwera pano ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani ndithu zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndino nkhani yathu ndi nkhani ya nyanja ya Malawi. Mwina ambiri mwa inu simukudziwa koma kwa zaka ndi zaka dziko la Malawi ndi la Tanzania pakhala ndithu kuti pali kusamvana kuti kodi malire dziko la Malawi ndi Tanzania pa nyanja ya Malawi amayenda bwanji. Dziko la Malawi amanena kuti ayi malire dziko la Malawi ali mphepete mwa nyanja ya Malawi pamene dziko la Tanzania imati iyayi malire dziko la Tanzania ndi Malawi ali pakatikati pa nyanja ya Malawi. Ndi nkhani imene takhala ndithu tikukana Malawi kukamba zina, Tanzanianso kukamba zina, koma zonsezi zinabwera chifukwa cha atsamunda kalero amene ankapanga maboda sananene kuti nyanja ya Malawi imakhala bwanji. Mabritish amene ankachoka adanena kuti ayi nyanja yonse ndi ya dziko la Malawi, koma pano Tanzania ambwera kuti ayi malamulo a International Maritime Border amene kuti pamene mayiko awiri akugawana nyanja, border imene kuti ikhale pakati pa nyanja imeneyi. Ndi mwachizolowezi pano ndi pa Nyasa VoiceBox timabwera pano ndithu anthu ambiri amabwera maganizo awo, ndiye pano tafuna tibweretsereni maganizo a olemekezeka Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda amene wandithu tonse tikudziwa ndi president oyamba wa dziko la Malawi, analamulira dziko la Malawi chokera 1964 mpaka na 1994. Ndi tenkhale limodzi kuti Kamuzu Banda adati chani, koma mutu weniweni amene Kamuzu Banda adanena kuti ngati anthu aku Tanzania afuna kugwiritsa ntchito nyanja ya Malawi mopanda zilopotopo mosakhomererana, iwo watu choyenera kuchita anakenera kupereka maboma a Mbeya, Songea komanso Njombe kuti achoke ku Tanzania abwere kudzaphatikizana ndi dziko la Malawi. Imeneyo ndi solution yabwino kusiyana ndi kuti nyanja tigawane pakati. Zimenezo ndi zimene alankhula alolemekezeka Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ndi limodzi kuti timve kuti speech ya Kamuzu Banda idayenda bwanji pano pa Nyasa VoiceBox. If between Malawi and her neighbors, whether to the north, to the south, to the east, to the west, has any just territorial claim on any of her neighbors, that country is Malawi, not Tanzania, not any other. Why? I repeat, Mbeya, Njombe, Songea belong here. The Honorable Leader of the nominated members said that the particular leader across our borders should negotiate for permission to develop that part of his country which is along our lake, and he must stop harboring rebels. I agree on stopping harboring rebels, but I'm not quite so sure that I agree on the other. The Honorable Minister of Finance has already mentioned the point, and I would like to elaborate here. If the present fact, the fact that the lake belongs to Malawi, is an inconvenience to the people on the lake shore, to the east of us, in another country, then the best way to solve the problem of this inconvenience is not to divide the lake in the middle. It's not even to negotiate agreement of allowing the people on the border or along the lake certain facilities. The real best solution would be Mbeya, Njombe, Songea to be ceded to Malawi where they belong.
That is the solution. Because the people in Mbeya are the same people as in Malawi. The people in Njombe are the same people as in Malawi. The people in Songea, definitely in places like Manda Bay, Mbamba Bay, are our people. Tukuyu. They are people that belong to Malawi. And Tanzania wouldn't feel it. Tanzania is 362,608 square miles, of which over 20,000 square miles are water. Malawi, only 45. She wouldn't even feel it. Therefore, Mr. Speaker, honorable members, I repeat, if the people on the east of our lake are being inconvenienced by the fact that the lake belongs to us, then the best way is to cede Mbeya, Njombe, Songea to us. In fact, even the term cede is wrong. Just bring them back to us, that's all. It will not be ceding anything. It will be just giving us back what was taken away from us by the Germans by agreement with the British, that's all. Therefore, it's not even a question of cession. It's simply returning back to us what belongs to us by nature. Kulankhula kwa mtsogoleri